Dison rodo hami peparanyo puta borsak si rumonggur. Jala saudura dohita dot akaburu nang bere ibebereta. Suasongonima nang uduran ni donga sahutata siat esten marsada. Jala sonari nuaeng sian hita peparanyo puta datu parulas. Madok moliate do hita tutu hata parlengga basai na mga lehotik di hita di bagasa tikyon. Dilihat do hita masih paju pangabuhi di peparanyo puta na gabi. Ima na marlas ni roha hita dinalaho majalo pasu-pasu parbogaso siya tuhata ang giniba si Andre suasongonima nang diang ginibang giboru boru Tagalog. Asa sa tuhat tama na manguduti akalas ni rohay di hita amanguda suasoni nang indanguda. Di haroro namin waing dison na marlas ni roha siya peparan nyo puta datu parulas hubuak kami do songon panggati ni perbuepir di Angginiba. Asa dono namin matuto di nama jalo pasu-pasu yang Giniba waing dison firma poki bahul-bahul pacalongan. Tutu dia mau mangalaka angginami. Tusi madapotan pacamotan. Suasongoni manang dihamunat tong amang udanami. Selam ditabay Tuhan marihamu hahi pason. Ditabay las ni roha. Selam gabi manani ulamuna. Selam sinur akan napinahan muna. Jala dohonon nami masong ni dok puta si jolo-jolo tubuh. Asay mesita batua mapanlingguman ni Siboro. Amata de bataro na martua. Swaluhut na mahita di paroro. Asay penuaing naubuak kami nuaing disosong pangganti ni parbuepir. Ima sian anggaran rumah tangga natapados rohata di akati kinaw salpui. Asay penuaing dohonon nami ma dua manguda nami do tinang uda nami dison. Firma asa si titi si gopama golang-golang pangarahuna. Tu susah dia penapiluan ni punguatan waing di sopo parano puta datu parulas. Tunggurang ma pinasuna. Butima hatai hadada bama pinasama tu donga. Tu piace. Madipuli manon sian DPC. Rohama perwakilan piace. Ya. Mulai temari Tuhan dileodita arina tiur satu tikyon dengan merdalan ulaun. Jadi dihamu keluarga Bapak Andre Siobing Boru Pasar Ibu nang songoni keluarga Utagalung. Kami sian piaci saguba madokon selamat berbahagia ma di tikyon nunga majalo pasu-pasu perbagason. Ima anak kon ni punguat tabor sak sirumonggur piaci saguba. Saya tuat tama mamasu-masu keluarga naik baron. Jala di leon naik pason doh gajang ni umur. Nang songol dia mau keluarga opung nami. Bapak Andre Sioping Boru Pasar Ibu. Masalah seruan nami di udang amuna nang sahatu punguat bor sak sirumonggur piaci saguba. Boru bere ibe bere. Alani tanyang nami tuhat dapat dengan basai saya diloma diamu keluarga hai pason do kacang ni umur jala itor martidona itor dililiti adorna keluarga na baru manasautan tikyon nang songoni siya punguat taupung lat di tikyoma pasaton nami anggaran dasar anggaran rumah tangga naung tersepakat lagi di punguata pasatami manong tuamu las maromamal jalo asa songon hatan upasaron nami si titi masiopa golang-golang parahuna otik susadia non napinatupan ipunguata borsa serumonggor boru bere ibe bere piaci saguba tuhata mamanggogi pasu-pasuna songon ima atas yak kami punguan borsa serumonggor piaci saguba oras mulai hati hataya tatebah ma pasama tu keto. Jadi itu bedara tujulu. Lanjut ma.
Lanjut. Oke. Mulati madi Tuhan, mulati manang di kita saluna. Gokod do sedoba jojo selusan. Disoro do hami abang. Do kakak diso keluarga besar. Borsa sermonggur narong di kota Batamon. Sono peharoro nami. Sutung makurangi ma lasmi roham. Na berjulu kami meminta maaf BPH secara khusus ketua umum dan boy hadir. Disialah kami berbagi tugas. Nasida ma tepak sadarion di Piayu. Adong dulu lasmi roh atong dihita di Piayu sadarion. Jadi na berjolo si dohonon dia bang ni baru kakak ni berison. Las maroham las rohat tasaluna secara umum peparan di tabor sak silmonggur ala nong martaba bilangan di tengah-tengah ni keluarga besar ta secara khusus di tengah-tengah keluarga besar Muna. Sotang yang nami gajang mau rumah bang dok kakak sonatan netu tu silon nami ador hadu kemen natu tu ni horbo ador hadi men natu tu ni lobu penggeng sorma tua mau pairing ripaupu satu nomor nini satu nomor nono. Jadi jepek do si donoku di anak nami si Andre do di parwan nami membentuk rumah tangga yang baru. Satu yang kami minta bahwasannya karena ini masih baru rumah tangga yang baru ini dos rohamuna bolodos do rohamuna. Kami percaya dan keluarga besar percaya bahwa rumah tangga ini akan berjalan dengan begitu bagusnya dan sempurna di hadapan Tuhan. Denggam matorus rumah tangga. Bolos ada muruk, pasada rumah ngubati. Holan ibe nang arong dodo. Bolodos do rohamuna na dua lama mabang rumah tanggai mardalam may do denggan. Jadi songotang yang nami pinati hujur mena to tutupian manang tu dia memang alaka totong ma dapota parsolian bitang nasumiris opun nasoborok anak petung ris boru petung torop. Jadi di son abang kang adong do dibuat kami sas kota Batam sesuai do anggaran dasar ta nah kita sepakati doi otik susediai las maroham ima dalan nami lau mengurupi manupaki di tengah-tengah ni ulotong. Sonatan itu tu masih donoku si titik man nasiopa golang-golang pangarauna. Otik susadia bi tuan tadi Batama namang gogi pasu-pasuna. Ima soni mahata sian sekota Batam molate. Tu dong sautar be perpudi. Jaloma god dang tabang. Ah, mulate. Ngasih puluh besuri amang udah, dohot tonang udah, dohot nak tulang nami, dohot tulang nami, na jong-jong dia depan nami. Om maham bisi tolu udura sisa ada hajong-jongan, datu parula si piace dohot DPC. Nana yang berhak mendapat tok kamu nak. Ima pasahaton balgan di holong sian hami. Na dihipul ni borsak siru manggur nagati. Anggo hata gabe, hata nauli, hata nadenggan, nunga di pasahat dongan nak tani. Rohami mendapat tok kamu. Bapak udah, do indang udah, saya sahak mari itu pagi amat tadi bata. Songon hata ni tua-tua nama dok, mermuti mena torung, ditorung di pinasa. Naoti sesadia, pangurupion siap pungut tabor sasi rumanggur nagabe. Saya tuh hatta nama gogi masuk-masuk.